mayambu ahanamagtada wari na somna ikok non na taram noksari haujuk tabida si akhona pujarak pawari da angang ahum suba tangka ngasigi ahum suba tangka asidana wari sina kari kamdori ba habado mayam punamagna wari asi amuk taminarasi haujuk tabida si angang ahum suba tangka lekai khula dugi miyoy kayama kaithela du tamna magi thumjinare naha ahal khaidana mina picture ina punglolo redana amana mahare aying siba mali sidi haujikinate asidi arun natrane mamadu kadigumba taba taradi sodana watharane nungai kiteda asumna amana mahare nupa amana muk asumna hare numidang chathokna danaba haduna asuk phajana haibasibu manana mathunda hatene hojukti kai sarese mayam punamak ado angak pamaga loinana yobsinduna yengni arungi mamasu pawo du tarba male manakti yoroktuna leire masagi asibak chang adu uraga pena tengthare imagi bungo imadi mangledana kaino nanga tob matu sibo imabu kanagle ho haibano nang imabu thadoktuna matam kuina setpa yaroye nang amuk thalako se namit ingundi yelo imagi ibungo tengta kapli pena kape masadu koladuna yengnariba misingdusu kappa yawnare magi matawodu uraga law khongduna ona thona kaplibi mamado lekthakre khunja nupi khara chensilaktuna gyan tarakna balaknaduna honari khunnadugi machan chatpa ahan khara amasu lakpa horare mi sunatille malabu gyan tarak pangaduna leibsu yauri thokriba thawdoksing asigi langlaladin hangnaba makoi punna walemnadi lakadoriba tawgadiba punamaksing ase tungmanging sinduna ngaire nungsasu phajana sadorakle chakchamangsu yoksilakle malabusu mayam chanduna laknadi siba miyoyedo khundudagi oiba maramna mayamna mihat asigi maramda langlaladin mari makong thidokpa haibase masana tabani mathantaba chungthaduna sidibra natraga migi khujin tharang ama yaubra haina mayamado amaga wahang kaya mahangne munni jingne ngahaki matung mala gyan khaji lakba hore mala ba phajana gyan tana basilli miyoy kharana wahang pahong to bhore thokriba ukriba thodok singdo kari kamdo bana haina mala su chithadana thodok sing adugi matang do wari khudimak tamle taibungo aidi nga phadun hingjaba mini ayu nganbada hagotuna long khun chachabani ngasidi hanadasu kharanga na chachere nga pharaktabadagi yumda kajarakpani lambi da sumlap ka matamda asibak chang asibu lamna ujabani pakat pehnan bana se hoigi yumda changchinduna pau tamje mafam asidi yoroktuna yelbu matamdadi ibungo asige asibak chang ase oramle waising asi haraga malado masadu langtaknaba amagloinana phamli nakandana magi macana pisananu lebli aduga manaw nupa du lebli adubu laibak thibadi miyoy kharana macida malabu badanam pibiri tamliba pawse aranbani chingin chajinbani haina khanabusu yawri karino ni hojik matam asibu ine mala sibo khangdreda masa kanjanaba hairibra gyana mata tade matam si chulure mi sulure panglu heklure tubu chungi akhoi mayam punamak lusilakka matamda warep ama lore sidi barulase masa matonta sijabani susat kisni haire wado marang chawthoknadre laikhidraba nupa masa adu mamanasu swaida lusilase haduna paw khangalle kariba haruni asiba imung adugi mina wa lusilase harabadabo masida hakchang adubu poloinaba miyamsu silangduna ko chenchele lekai ki pakhang masa kharana silangduna ko chenje mangol adugi khangen phamda asibudu thammi haudongna kaina samkini haduna phangdi koi kusilli mi yama siduna thamle habigira haudong singsu makhe yama langi khawang khangde pungchen cheli achumna mi asibase haudongna kariguma kankrabadi phatte haina ipai phuak taktagi chanaraklabani asibabu
ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯄꯨꯂꯣꯏꯅꯕ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯈꯨꯟ ꯊꯪꯅꯕꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡꯗ ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥ ꯈꯔ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗ ꯑꯅꯛꯄꯗ ꯃꯆꯦ ꯃꯆꯟ ꯈꯔ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯈꯤꯕꯗꯣ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯔꯤ ꯑꯍꯟ ꯅꯍꯥ ꯈꯔꯁꯨ ꯑꯣꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩ नुपा संगु खरा मफम लिबदो वरी साबा होरई चुरुप मचै अममम थकलगा कमाय तोरिनो सिबो कैथेंदुदा नंगना खंगदबगुम अखोजु खंगद्री ngaka tumi leuse mayam tardu ngai roi amana amu numidang dabu kaithen sidadi madi ka sumselam moi masu angawudi natedana hainadi ngai tanja duda arung mama do masabu kauduna kapkhalai imagi ibungo imadi mangjaredana nangmu muktala o ima yamna ware isa yaudin ima leibangam loye ngarang ta harau harau wari sarab isani ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯦ ꯑꯩ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯣ ꯑꯩ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯣ ꯇꯦꯡꯊꯥ ꯇꯦꯡꯊꯥꯅ ꯀꯞꯂꯤ ꯑꯔꯨꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯝꯕ ꯈꯔꯗꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯅꯩ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯟ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯍꯧꯗꯣꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯥꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯕ ꯃꯈꯩ ꯈꯣꯡꯉꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯆꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯍꯦꯛ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯧꯗꯣꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯗꯦꯗ ꯂꯥꯏꯃ ꯀꯣꯛ ꯆꯠꯂꯨꯗꯅ सी असुमना ताली हाइसु हाइबनी मी असिबा कांड फत्ते हाइबेरा मोइसु कांदबदे तौई कई वखनो खंगदे फत्ते खंगनदी खितंगसु पंगतोक मतो ngaaki matungdadi makhoi gi mari mata singsu lagle lamara padiga lakpana thengna yorok mari mata su yaure moi yaudrebasu tawbi yabani adubu chanabi haiba masu leibani na tawda yadrebani मखोई पुन्ना असीबदुबु तुरेलमना पुथरए मखोइना तुरेलमदा लाकपददी नुमित तागदोरे असीबा पुथरपगी पुंगजेबगी मखोलगा नुमिदांगी अमम मरक अदुगा लंबा यामना चानखरे खुदबु सेमखरे नुपी अंगांग कयादी नुमिदांगनगा ओइरे मी सिबा यावदुगा कनासु मपान थोनखिबा नत्ते थोंगलोचिंदुना लेरे खुंदा मी सिरबदी खुंदुगी मीसिंग मपान थोक्तबी चनबीसे अदुम तौदुना लालबनी मरमदी थोखरिबा अकी तुजुंग फंगलबा थौदोक कया आसिननी असुमना दुम लाकपदुना होजिक्ति तुरिन पान यौरे मपालदु यौरबतुंग असीबदुबु फजना सिंग सेमलगा थांगलबतुंग इमुंग मनुंग मियोइसिंग थौरम तौरे अदुगा मई चुबा होए लाइबक थीबदी चूरिबा मयदो चाउ हाइबा याखिद्रे बबो नंगबु थाउदो अमुक तैजिलुदना अमन हारकपनी बबोनसु मामा हाइरबनी बोतल अमनु सिलकदोरे अमन अमु अहेन बतोप थाउ याउद्रबानी बबोना थाउ अहंग बोतन सिंगदो थंगा दुनि येंगी अस मामा याउद्रेबो कमतोने दुदे नखोय कनानोम त चलग लौरगेरा मया महै महि ओनसिनदना ममित येंगनरी थाउ कया महिजिनदनसु होनबनी अदुबु ओइथोक्त्रे चाउ हाइबा सुना हे यादे बबोदो मखोंगदु गम गम थांग भोरे आई लौरुगे मामा असुमना हारगा चतके तौई अमनमो मंग करकलगा युम चंगबु यादे हाइदेने बबोना थाउ लोब कारुगे तौबनी मतम अदुदा मयक सेंग लेरंबा अतियादो पुमम मम भोरे अमुब लेचिन पुबा नोगिम पयमना पुमम मंगक्रे नुमिदांग मतमगी अमम मरक अदुदा नोंगमंगबगी मम्बगा पुंगजेबी मखोलगा पंकीद कियनक्रे पंगमद ममक्रे नुक्सिसु कन्न कन्न सिट पौरे मथोंग मरम खंगना सिलकपा उफुल पुप नुक्सिना सापु कन्न कन्न हमजिलकपना मी यमत फावा ममित पामंगम नद्रे ए करी मतोन सिदे क्रीन तोर सिदे मिट का पामंगमद्रे अस अंगांसा छोंद लावहोय अमन हारकपनी सिटलिबा अकन मनुसिल अदुनसु पोलोबेगी मई थागतपदुदा चाउना येक्नबा पीरी कदोमदगिनो इखम खंगौदना नोंसु जमजम कन्न हिथरे पोलोबदी यावरिबा नहा अहल खुदिमक मागी उरुम थीदुना चसिनक्रे असीबा हक्चांग अदुदी नोंखांग चादुना अदुम लेरी अखाक अराव यावना कन्न हरलिबा नोंग अदो पांग नेमथौ हाइबसु याखिदे महै मयाम पुलम अदुदगी मी खरा मखैदी मयुमदा हन्नबसु यावक्रे अमा चतकी अनी चतकी मयाम अदो यामसिलक्त्रबनी अहिंग मतमसु
थेंजिलक्ले थेंजिलक्लबा फाउबा नोंग अदु चुबदी सुंगलेप लेपते मी पुनमक अदुसु नोंग चोतुना अदुम लेरे थक्तन निगना पखंग मसासिंग अदुदी युमदा हल्लगे हाइबा यादबनिना अदुम नोंग चोतुना खांगले असीबी इमुंगी मतेंग पांगबा हाइबसिदी चनदुना लाक्लबनी होदोकलमगे हाइना कनादसु हाइरुबि याबा नते ममा अदुना अंगांगसा नोय थेंगसु थेंगना पोलोइबसितदी लोसिनमिनसे नोंगानख्रबदी नुंगाइरोय पखंग मसासिंग अदो होय ममा लोसिनददी करमना हंदोइनो अखोय लोना लेजरी अदुम पुना ngaimiनसे असीबगी इमुंगा वरी सानादुना पोलोइबदु थेंगसु थेंगना तोथोलसे हाइनरे लेहोरिबा खरदो मसी लेंग लेपनै नुपा खरा अमसु मसी लेंग लेरि अयामा मखैदी लोइना चनखरे हाइबि यारबने नुमिदांगी पुंग 10 मखाय 13 तरमदाय मतम अदुदा पोलोइना बतोनरी नोंगना चोटख्रबसिंग अदो पाएक मै चुगे हाबसु चुबा मतमदा मै हौ हाइबि यादे उपाय कया पुथोक्तुना सिंसिंग अदु सिंदोक्तुना अरैबा थाव हाइजिंदुना मै चागनब होनरे पोलोइबु लुसिलकपा हाइबतबु चनबी अमा हिदा खरदी अदुम थकने मयाम अदुसु अकी अखंगनंगदनबा हादुना हिदा खरा खरसु पासिनक्रे अंगांग अहल खाइदे पुन्ना थकमिनबसु यावरे दोर खरा हंजिन पाइखिबदगी तादुना लेबा मी खरा अमसु यावख्रे खरा अमना हाइरंग तुरंग युमदा काखिबसु यावरे हिदा ngawriba मखोय मयाम मरक्तुदगी मनी कौब नुपा अमना अस कयाम वाली जानोने अरुणसिना अरुण हाइबे इबुंगो अंथोक थुना चुचाक्तेदको नंगी मैसे अइदी असिबा मी पुलोइरगा सिंग मरक्सिदगी हौगलए कायना हाइदु माले इस ngakpunga ine bosa ko bomana haisu haibane kanana bu halibano miya thidako nasaksu phajai nangama loire ko asumna hainari ngai ngihak tuda poloi phamdagi khara chatholaga leiriba napi phungna hauba adomdagi nungama thare nungaduna maniga makokta pale manina khara sauna hera nayudu ngawrasu chumna ngawda phaireng tureng nungalalakano bobona hera mani yusibu ekoi tam ngawra nangdi ngawdabraba nanga yu thakminabada kedobigi nung thadorige hainadi ngai tanjaduda ture leiraidagi kanano malumduna paktaduna yenglibado bosana urami ikhang khawduna bosa hais kanano side bocado waisi haraga mayam marak aduda panchung chille yugi saga khalhalle pakat kiba tukut kibaduna khangde makul ado turen palomna thilladuna mani niyamna pakana bocha kana kedore habano kedorabano bocha na adumna munna yengkhilba matamdadi amuk pakthaduna lekhibugum tokre bocha mamitto makunna noiraga amuk munna yengkhille hojikkidubu mi natrane minida as ai gan ka mamida tuminna ngahak amang mangduna machine phamadu tamna haipet yengloi kirup kirup ontorakpadadi bobo mani laimai dai tharaklerami bocha disha khan halle sangsinduna bobo mani anibu hodokle adubu yu yamna kan ngawkhibana leirama phamadu phamungum khankiduna hipthakre ani do bocha ukhiba posak aduna su kainomadi iki kire pakat patukat bado masa patha bangamdana turen palomda amuksu yekthukle nupi man masaba namana masam phaduna leptun leiribado mami sami oin ure ima leire tu bocha pakat pana loire adubu maiba duda yenglubadadi maiba tu yauna tadon lerami oja asumna makolado lallanna oja maiba dubusu haudoe adubu khara ngawbaga khara tasinadabaga ani se punkibana hoi mai karimata hairakidre tasingamakti bocha yu ngawdrabani karamna mayam adubu hundoktuna thalamgani masida sunatana mathanta mayum tamna hankrage habasu oitoktrabawani masa pumbatu chungkre adubu aroi boina mayamdo tanabu kilaw lawbani kana sa kumkidre tum libra tum sinaribra pakum phangdre mikup ado kina leiri ngai bocha mani de yenglubani
Mani ko ram mata wado mani kangan hale mamit ado ngorok ontok tuna krok otuna le nambado bocha yeng mengamdre mamai mamit pumba makut tuna khum tuna le asumna maning lepta halakpada khongum cha hodabadagi long hek tai tare bocha ado mana ta tuna le mapumado adutagi khongkap amamuk hantuk laga wapal lama leidi hojik phauba bocha mamit pangthokte masa adu cheng khaibu kunik labani sapu jamna kanna pot ama wapal adutagi haitare haudon leidi wa amakhak magi mangmaktada tadun leide wapon duda amuk hanjin bada chungamdre khong thang doktuna chat chungamdre mayai chabuk tuda lepaga tungmang akoi basu adum yengi aroi bu pai putok tuna manglong cheng khage khanna khong thang bahor ko matam dani wa do haikalak tuna wapal lomda naptuna leikre khudak tuda bocha aroi bu mikuk mafum duda oiki somdana kamdori ngasaidagi tadun leiriba mayamado aying munuksitna masada yeba matamdadi mamising yorokle amaga abagon sinaduna haudokne maibadusu mikap thorokle ngasai mai pulap aroibada lehewa singdu thina bahore makoi marakta bocha yorom dabaduda amaga munumuni jingne thabna khongliba ngasigi huisingado chaptra magulena khonglibani makoi maraktagi amana kaino kadam chakrabajano huinaga kanna khongmani kiba kichila ida natraga akhoi hulok patandana yumda kakraba jala asum amaga kiba henare maibadusu makoina kiriba singado punna khanglibani khangdaba natte adabu angang singado pakhat kini khanduna mana themjilaga hare kaisu toroida bojado yumda kakraba jala khangde akoina thiringai amuk jalamdana bobo kirup ai madumadi thajade oja asukuni pulak pase masumai tawdabani hidak thamina bada mase phana ngawr basu mi hundok tuna chattabani mani su mateng paksile aseng mani oja maiba yaradi boja dum kuthimina se mai bada su lagi kari gum kharadi yawbani na magi masada sani loi kari yoi amadi phawre hoida lagminaraga kaman hundok doribano yengse noigi phondo to chawba natra amuka thalo manina aigi yawoja asi haduna pocket to humladuna phone do lotho laibak thibani phone do susop tarambadagi hangba sum lakidre manina kam do ni side phone su ob hangba yade bobo nangi yawdabra bobo na aigi di yumda phone charge thilaga thalambani as yadrab nangi dubo manina khara sawning na molunana yadre me pobe thugai kining si maibuduna phare ngai kho aigi tos yawri yenge noigi do tokisu to maibuduna mage pocket ta habliba apik patos light macha do thoktuna kamna bo hone yari haibabu maidi sitare amuk marak tasu put mulle numidangi matam moibana kawbusu ngai tadana mai kap tuna thiba hore asum kachin kuya sin bathung yelingai ngasaigi wapala dutagi usek ama magi masa adu lejaba makai putok tuna kan khaplaga pai khibagi somdadi ahummado phatlawna wapulum din thore mani do khangna ima ojamai ba masi haduna mai budu masa pu munapsilli bocha do wapal mathak aduda siduna leiribado makoina mayak sengna ure amasu kibana kaino matokre mai budu machinda leiron kaya ama chon hore leiron chon bada atiya pumbasu masa holge aji ku pumbu thukai duna khak pa lawbagi makhontra nille ojamai ba akoi tadi kanbiyo haibu wai se haiduna nupa ani do mai budu changjai ngahak tumille rubani adubu ama marak tuda kanagumba ama masen maranguna thorakpado ubu matamdadi ahumdo makhoi amukusu kiba hore yu ngawba nupa ani dudi kiman mana khawang khangdana adum chengkre asumna numito sum hoki mathang ayugni khullado
या याम लंगनरे करमनदि लांगलोय थोलिबा थोदोक्सिंग असे अराइबदि नत्रे अखंग अहि खरा अमसुंग थोरक्तुना खुन थांगनबदगी अमाइबा अहिबा अमा कौदुना लाइ खुरुमसि हाइना पुन्ना यानारे माइबदुसु थबक खरा चिनबदगी नुमिदांग वरम लाके हारई नुमसिलुक मतम असिदा खुंदुदा थुंगले लाइगे थोरम होरसि हादुना पोलम सेदम पुन्ना सिनम लांगलोदुना मतुंगदि लाइ खुरुमनब सेम साबा होरई कना अमदसु सेंगमु लाउखिद्रे माइबदो फना कुइना वालाल अमता ngang ahalo silakpana khuira bun sa tani mana pisum sukka matamda lengliba haibabu mahak mamangda tawthokliba ko madu thadariba polam singado tamna maikhu ka bhore question duni yeliba mayamadu su kari torakadagi haina mipaiduna yelga leidi maibado mamisak pangthore sidi apa pukudam natena makutta paiba siang khare komdu daraksilli langthri matun singdo amamam toina lokatuna phakpaktuna yengi mahi ohum makpu sumkai pasinkhiba lakchaida su miram len di khangdabra akaw babu leirabadi nate phamda tero hoi su akki matungda di mamangda leiriba polam singado mai jakale e maibado manga hare e tan bangam loidore he isusa tamthini yekpa yaukre nabudo aina kan bangam loidore mayamdo amaga maga yengne nupi kharasu phiji pasinduna mapi ira chintai maibaduna tamna makhatare misi minata gadori igi lokhong chendori khungi laisu mapan thokle asi thongi atha leitre krik sore amubana amana oja maiba akhoi bu mutide thujan biyo nasa nanai akhoi bu langki balai dabasu amukta dingak biyo maibaduna amuk yeng batabani nongdam bagi nongdam khol kari mai pire habado ai kupni yenge tarai nadi tawbu chumde ipa halagi ko amana oja maiba yaragadi khunchidi ghan bikrano akhoi ta sene kire oja maibagi lepham akhoi pirage maibado ngak wakhal tawraga tamna khumlai lai khurumbada changadaba polam zerum khara chita hore ngasi gidi ipa thungladaba yaroi dori ngasi ahin sikaki nakoi siksin jumsidagi papan thoktana leyo kadigi makhoina panghen henjen bi yabrani numitumadi maibado chattaba yadabana mayumlom dahankre khulladu ngasi di ijik jigle kanage angang nubi numita dingai dagi mapan kana chu thona khide pungdi nipamna pantabu tabada mangairi ahinga themga chap manare thoibi mamaga numidang chabagi kolikto phengdolumsi habaduda maninglomda konsingado phengma thorei thoibi ki mapana noibu kondo hingai phengasu phengodana numidang sita natrabadi iya yadabadona mamana hayengse aisu kithenga kagadabani thoibi khoigi school ki exam su tari male ngasi losinbi yabani aduna thabak sing ase ai torom gida mapana adu boba hadak kunchida tholi bathodok sing tari banatra mayam sida nangi kaithen ga do jalan ningdabani mamana kaithen ga drabadi kanani mung pubini mapasu bakhong tektun leire nomgi chadabdi yaroi masini pusiron habado kharasu tada kharasu udaba habaduni thoibina ima sungang lerunuba ai konsi phelagi ima waidu tero oba mamana hoi ising di solu rabra thoibina ai sum sorage thoibi mama do su nura cha phudu paiduna chakhonum du changkhirami thoibi su makuto thamai du ma pairaga pukhri dagi ising lo khotpalai liri humliba malang basung asidi thamai du muthalagi haibagum mai du tamna nusit kan kan sisilai mutkini habigi matagum makut masaduna khumnabasu thoibina kan honari mai sidi mutki bataradana mai mutini isingse amuka soge tanja chade da ko nusit ko binangsu kinaga kibane lagnabadu bakjadre pukhi da sariba thong adu tamna parprab lakpani adubu
ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯗꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯞꯅ ꯅꯠꯇꯦ, ꯏꯅꯛ ꯅꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗꯕꯣ? ꯃꯤꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯤꯅꯣ? ꯅꯌꯨꯝ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯗꯅ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯃꯥꯅ ꯐꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯀꯅꯥꯒꯤꯁꯨ ꯁꯥꯅꯤꯟ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯣ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯔꯛꯏ, ꯄꯥꯈꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥ ꯑꯃꯅꯤꯅ꯫ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯏꯃꯥ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯒꯤ ꯁꯣꯛꯀꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯅꯣꯡꯈꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯏ ꯇꯝꯅ ꯃꯨꯁꯨꯟ ꯃꯨꯕ ꯋꯥꯡꯗ꯭ꯔꯣꯡ ꯋꯥꯡꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯂꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ, ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫